Laizing ni, July 23. Tuni a ding Ephesus a lian 2 a neu 1 pan 10. Eite Pasian khutma i hi a, na hoihte a sem dingin Khrist Jesu sungah hong kipiangsak ahi hi. Ephesus a lian 2 a neu 10. Huh dingin kigingkhol. Ka lawm khat pen mai deuh ah mawtaw hawl sittelna a lut ma-in a kitanga mawtaw hawl kisin kul phot hi. Ka hilh theih nading a lemna mun thungetna tawh ka zon laitak, veng sunga mawtaw khawlna mun zaipitak a nei biakinn khat ka phawk kha hi. Mawtaw hawl kisinna te lakah a gina lo pen khat ahi ding tutphahte gualin tuate kikalah lutsakna tawh ama ding a khatveina mawtaw hawl kipan thei hi. Pastor pa in a naisan cimel nei singtawng khat hong tawi-in, tua pen mawtaw hawl sittelna a kizangte tawh kibang hi. Amah mah mel kitheihna hong bawl khit ciangin, hihte a kizang thei dia hong ci hi. Tua banah nungkalin veng sunga hong tung thakte bangci panpih thei ding i hiam cih kikupna nei ung hong ci a, i mawtaw khawlna sungah mawtaw hawl kisinte in hih singtawngte zangsak ni maw ka kici uh hi hong ci hi. Midangte huh dingin amau kigingsa in om a, ka lawmnu a dingin thupha lianpi ahi uh hi. Mi huh dingin kigingsa a om cih pen Pasian in ei a dingin le ei sungah hong sep pen lian mah hi pah hi. Eite in na hoih i sep theih nading le mite thudon dingin hong kikoihkholsak khin ahi hi. Paul in eite pen Pasian khutma i hi hi a cih bangin, ama lamlahna tawh ama ngimna a tangtung nadinga nasemte i hi hi. Pasian pen nakpi-in a thukhual hi a, hotkhiatna cih zong Pasian kiang pan khuttawi ahi hi. Na hoih i sepna pen ei tungtawna Pasian nasep hi zaw bek hi. Pasian in eite hong kigingkholsak a, midangte kiang i batsak zawh nadingin lainatna le pilna hong guan ding hi. Pasian in bangci piak thuphate hong guan ahi hiam? Na khua le tui ading midangte tawh bangci kopin na sem ding na hi hiam? Kong it Pasian, midangte kisapna ka muh theih nading le nangma sepnop thu ka tel theih nangin hong huh.